Mo harin siar go carin sialdu go hí na bliantfuil na fel moi mór. Ar le nainir is sa tíhainardu is í go cianhuir ag siúl sa rád. Darlam hen ógur scar ma chealwam mar féinnig sefran na sial col. Hanna cistú sa gur gar a hanri anial na tíw ga jalrú na ceaf maror. Ranni me la prapt yn waijan gys ysbwcede ni ron malor. Jeff ma dihir o henyar yn yerin a lacach i re arman syrod. Jeff si ddws y caro moleni mo ag my fevers gan fiwn ym rog. Gyrbam y fo hannig shish y sac mar eju ar y bregu na galinog. Bím go héir ar bháilín sléve genú versis a ceartú ceol. Seall a plédal am réiríntaí go seall a bregu na galinog. Seall a mucre go seall a méra mo wachas berú le seahanol. Seall mo chonador a cardú lechoní idir an airnin sa bhla hór. Niall siúdait o iachtar anlis na bhfuil man ré le ban na gá. Bans na rasi ar a mín na muera, so hiú lean na he go dín wach a svór. Dí sem mhuiil a dí sem muena, ban an erin a hasgi dór. O litir canning go dín mol a legan, sga garin wenis a hasirad.